Pini ke nanglitum aphan la dilong si nangpaklang ponpo, Pathardi-sa pu dilong along. Mane kethe keding atum sitame langtha. Mane pu amat dilong masi heno lap anlo. Ekdom helat anta phere memelo. Keling lang chot kalisi ekdom ting anta vak laplo. Ladak pen kecheng ponlo jo. Angchin chebeng laplo lasi. Prapjin pen labang ke nanglarpi plot si kimi chibon. Ai lo manta pu amatlo jo. Dam athai avepinlo. Khai nuang silo jo. La-an anta heno laplo. Mat kedam ta phere meme jo. Lapu nangpi kachebenglo lahai lo manta. Dak ta ingkok plinlo jo, heno laplo. Lahai lo manta heno laplo jo. Jo, bisi koi mang ladak jo. School kedam kevang osomar atum anta pheredun meme. Kevang kedam ke kosto. Dak lo tovar henopik anlo. Lasi laso dilong abang ke prapjin pen nanglitum langdun tame katha, kethe keding atum. Alom ke angchin ta chebeng laplo jo. Angchin ta avepinlo. Lasi kadokave ta laso video jongsi langlonglo pulo tangte che-share ik tha, ya tha. Lasi un-an che-share tha nanglitum, mane kadokave along ta palira laso dilong aphan kerap longji aphan. Lasi kethe keding atum nangpapanai pi sinang. Lasi kadokave ta cherap cherap nang. Lasi nang share pi tha, do-an atum sitame lang atum anta. Lasi la-an lo pini avideo abang ke.